Һаумыгыз, эфирда яңлыктар, студияла Лилия Дилбаева. Сибай қалаһының Мәжит Ғафури исемендәге Ял һәм мәдәният паркында Кыш бабайдың тирмәһе барлыкка килде. Тылсым эйәһе бөек Устюктагы бөтә эштәрен ташлап, ел буе үзләрен яхшы яктан гына күрһәткән Сибай қалаһы һәм эргә тирәләге авылдар балаларын котлау өчен махсус рәвештә кунакка килгән. Декабрь ае адагында калабызда узган бүләктәр көнендә бында иң-иңдәргә Кыш бабай шәп бүләктәрен тапшырды. Иң яхшы 17 укусыга Сибай кала хакимияте башлыгы Рөстәм Әхмәткәрим улы Авзалов Башкортостан башлыгының махсус бүләкләрен тапшырды. Добрый день, наши дорогие дети. Во-первых, я очень рад вас видеть. Это замечательно, что независимо от того, что... Хәерле көн, кадерле балалар, һеҙҙе ошо тирмәлә тәбрикләйбеҙ. Йылда уҙғарылған республика башлығы шыршы байрамы быйыл билдәле сәбәптәр арҡаһында урындарҙа үтә, әммә борсларға урын юҡ. Беҙ һеҙҙе Ҡыш бабайҙың тирмәһендә күреүебеҙгә бик шатбыҙ. Һеҙ бөтәгеҙ ҙә ҡалабыҙҙың данын арттырыуға көс һалған бик шәп ҡыҙ малайҙарһығыҙ. Яҡшы уҡыуығыҙ, йәмғиәт тормошонда әүҙем булыуығыҙ, ижад, спорт менән шөғөлләнеүегеҙ менән һеҙ күптәргә үрнәк. Урман кырдар буйлап выжлап килгән Кыш бабай иһә үҙ тирмәһендә һәләтле балаларҙы ҡотлай алыуына икеләтә шатлана. Мы сегодня в этом мероприятии, в своей резиденции, которую вы видите за мной, за спиной. Йыл дауамында төрлө уңыштарға өлгәшкән уҡыусыларға ҡала хакимиәте башлығы Рөстәм Әхмәткәрим улы менән берлектә атамалы бүләктәр тапшырдык. Балалар шул тиклем ҡыуанды. Киләсәктә лә гел шулай алдыңғы булырға һүҙ бирҙе. Аҙна дауамында уҙып барған йылда төрлө уңыштарға өлгәшкән мәктәп уҡыусыларына, балалар баҡсалары тәрбиәләнеүселәренә, йәмғиһе 1200 балаға Сибай ҡала хакимиәте башлығы Рөстәм Авзаловтың бүләктәре тапшырылды. Балалар өсөн иң күңелле мәл кышкы каникулдар башлана. Был осор файдалы һәм күңелле үтһен өсөн мәгариф учрежденияларында көн һайын төрлө саралар уҙғарыласаҡ. Гөлдәр Ҡадаева, Байрас Байбулов, Александра Юрьевна, Любовь Карпова яңылыҡтар өсөн. Республиканың эшҡыуарлыҡ буйынса Дәүләт комитеты тарафынан бәләкәй һәм урта эшҡыуарлыҡ һәм шәхси эшҡыуарлыҡ башланғыстарына ярҙам итеү милли проекты сиктәрендә ойошторолған Йыл эшҡыуары 2020 конкурсында Сибай эшҡыуарҙары Гөлназ Азатова ҡатын-ҡыҙ йыл директоры номинацияһы еңеүсеһе булһа, Юрий Иванов, Андрей Подшибякиндар икенсе дәрәжәле дипломға лайыҡ булды. Беҙҙең ижади төркөм милли ризыҡ етештереүсе шәхси эшҡыуар Гөлназ Азатованың эш урынында булды. Буда халҡыбыҙҙың шифалы исемлектәренең береһе. Уның менән ҡунаҡ һыйлау, хөрмәт күрһәтеү билдәһе булған. Витамин һәм минералдарға бай был ризыҡ ашҡаҙан, бөйөр, бауыр, нервлар система эшмәкәрлеген яҡшырта. Туҡлыҡлы, файҙалы эсемлегебеҙгә ҡарата һуңғы йылдарҙа иғтибар артты. Ауыл-ҡалаларҙа буда байрамдар үткәрелеп тороуы быға асыҡ дәлил. Гөлназ Фәнис ҡыҙы милли исемлекте яһау серҙәрен әсәйе Дилә Вәлләм ҡыҙынан өйрәнгән. Ғөмүмән, был шөғөл Азатовтарҙың ғаилә бизнесы. Ире Дим Азат улы һәр яҡлап терәк булһа, ата-әсәһе, ҡайны-ҡайнәһе уларға ҙур ярҙам күрһәтә. Беҙҙең өсөн быйылғы уңышлы булды. Беҙ 2 конкурста ҡатнаштыҡ. Беренсе конкурс это «Женщина-директор года» тигән. Мин онда номинация алдым. За развитие и сохранение национальных традиций Республики Башкортостан. Һәм икенсе конкурс ул лучший продукт 2020 года. Беҙ алдыҡ икенсе степендә диплом. Әгәр беҙ йәйгеһен 100% оборот менән эшләһәк, был оборудование менән, был бит һынала ниҙгәле исемлек. То беҙ ҡышҡа ҡарай шул объемда һаҡлар өсөн икенсе магазиндарға сыҡтыҡ, оптовый базаларға сыҡтыҡ. Беҙҙең менән эшләргә теләүселәр бар һәм киләсәктә лә булыр тип уйлайым. Яҡуповтар ғаиләһендә баш бала булған Гөлназ бәләкәйҙән сауҙаға ынтыла. Иҫәп-хисапҡа шәп ҡыҙы ата-әсәһе бухгалтер итеп күрергә теләй. БДУ-ның Сибай институтының иҡтисад факультетын тамамлағанда башҡорт милли исемлеге буда бизнес планы буйынса диплом эшен яҡлай. Артабан тырыш ҡыҙға ҡаланың Урал аръяғының эшлекле донъяһы бизнес үҙәгендә ошо юҫыҡта бизнес проект төҙөлөшөргә ярҙам итәләр. Быға тиклем ҡабымлыҡтар һатылған киоскаһына яйлап үҙе етештерген буданы сығара башлай. Алкогольһеҙ, газһыҙ исемлектәр етештереүгә сертификат алған эшҡыуар башта көнөнә 2 шешә буда һатһа, әле ул Урал аръяғының эшлекле донъяһы бизнес үҙәгендә 700 литр исемлекте литр ярымлыҡ шешәләргә милли исемлек ҡуйып, Сибай, Баймаҡ, Өфө ҡалаларының сауҙа нөктәләренә сығара.
Быйыл эшкуар бай авыл хужалыгы кооперативы менән берлектә эшләп, улар етештергән милли ризыктарды, корот, комалак, әсеткеһе, талканды буда менән куша һатуга сыгара башлаган. Гүлназ Азатова эшен бик яратып башкара. Уларның ризыгы хәзер күптәрнең өстәл түрен биләй. Милли ризыкты танытуы менән горурлана эшкуар. Киләсәктә ул буда етештерү куәтен арттыру өчен махсус корылмалар һатып алырга исәп тота. Гүлдар Кадаева, Арслан Көмешкулов, Любовь Карпова, яңалыктар өчен. Сибай телевидениеһы хеҙмәткәрҙәре өсөн уҙы барған йыл уңышлы булды. Бинала ремонт уҙғарылды, заманса ҡорамалдар һатып алынды. Улар ярҙамында ҡалала уҙғарылған барлыҡ мәҙәни сараларҙы онлайн ҡарау мөмкинлеге тыуҙы. Шулай уҡ ижади коллектив һуңғы арала фильм төшөрөүгә күп көс һала. Яңы йылға ҡалалаштарға улар шәп бүләк әҙерләгән. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Фильмдың режиссер ҡуйыусыһы Ринат Музафаров әйтеүенсә, музыкаль фильмды төшөрөүгә Сибай музыка сәнғәт мәктәптәренең халыҡ ижады һәм ял үҙәгенең Көнбағыш Миракольца ансамблдәре, Арҡайым миниатюра театры, Эльза кавер төркөм йәлеп ителгән. Арыслан Мөбәрәков исемендәге башҡорт драма театры артистары ла унан ситкә ҡалмаған. Яңы йылға арнап, ҡалабыҙҙың мәҙәниәт өлкәһе хеҙмәткәрҙәре музыкаль фильм төшөрҙө. Әйтергә кәрәк, уның сюжеты бик ҡыҙыҡлы. Ҡыш бабай яңы йыл менән халыҡты күҙгә-күҙ ҡарашып барып ҡотлағыһы килә. Ә Ҡарһылыу, ул 65 йәштән өлкән булғанлыҡтан, кеше араһында йөрөмәҫкә, онлайн ҡотларға тәҡдим итә. Ҡарһылыу техниканы көйләгәнсе, Ҡыш бабай сығып ҡаса. Шул ваҡытта әллә күпме мажаралар ҡатарый. Шулай итеп, Ҡыш бабайҙың ни рәүештә ҡотлауын күрергә теләһәгеҙ, 31 декабрь 20 сәғәттә һәм 24 сәғәттә Сибай телевидениеһы каналында фильмды ҡарағыҙ. Кадрға элегеп ҡалыу өсөн хатта алыҫ араларҙы яҡын итеп Урал аръяғы тауышы шоу проекты еңеүсеһе Раян Юнусов та килеп еткән. Фильмда мәҙәниәт бүлегенән тыш, мәғариф һаулыҡ һаҡлау хеҙмәткәрҙәре лә бик теләп төшкән. Яңы йыл төнөндә йылда ҡабатланған фильмдарҙы ҡарағансы, үҙебеҙҙә төшөрөлгәнгә өҫтөнлөк биреп, уны ғаиләләрегеҙ, дуҫтарығыҙ, яҡындарығыҙ менән мул табын артында ҡарарға саҡырабыҙ. Гүлдар Ҡадаева, Руслан Көмешкулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Студияла мин Лилия Әҙелбаева эшләнем. Киләһе осрашҡандарга тиклем һау булығыҙ.